Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Rohingya Online School. Rohingya Online School or mazé añárar zeddúr student bái ain loi ar añárar ustad ókkol, añárar híndilla oinno oinno viewers ókkol, onora beggín bála asó né? Allah pake onora beggínore bála rakíballa hár woktot mazé dua gorí, añí onorattún duar arz. Tóile aziya añára foitte foitte fañs class noiya nelair zibá niki English asé, ibáttun bout hoddúr part re añára forit félaiyi. Tóile aziya aiyóre añára híndilla zibá niki unit, lesson number 2, part number 2 ibá. Te arekkán hotá, hodún bái ain ókkole hoó, one fottí uggúa videot mazé, yáni cúruttún ekká gorí dase, classot dase, ekkána gorí moza badái diyé né hoó. Añáttun classor moza badáttun aró ziyán ekká bismillah hoi lofz asé, ibár borkot loiré dase añí cúru gorí di, buijjó né? Yar fore añár video tuñí no sógoi, añálla honó gunari nái. Añár video re tuñí saileyó no saileyó, añáttun ekí dhoilla. Saileyó thiañ no faiyum, no saileyó thiañ no faiyum. Mane, hotá saile ekটু gom lage. Ki gom lage hoite gele añárar video inottún beca beci maincé faida hásil gorit fare buli nizorke nize uggúa proud gorit faribo. Ei híndilla ya, buijjó né? Te ar kessú no. Nothing for me. Añálla buli kessú no in. Te yíanolla buli añí dase ki, bismillah hoó de jinis lofz añárar musolman ókkolottún dhoóñr, ar salam hoó de jinis foila cúrut mazé manúic ókkole mane taaluk goríbar agottún, manúicore forisoy dibar agottún, aibar agottún yíanore beca beci zoruri. Yíanolla añí kucíc gorí de, óde fottí uggúa videor muúntu bismillah hoiyóre cúru gorón, añára musolman de Allah buli añáralla beci important buli añí mone gorí. Tóile só, hotá no barai 2 minit foijjonto hotá hoibar age ki óibo? Class ore cúru gorí. Tóile class cúru gorí añí, classot mazé onora beggín hás gorí ki goríba né hoite gele, fottí uggúa word ore no buzó de hoite gele comment gorí añáre zahér goríba. Mane ze, tóile añára iyór mazé ekí gorí sai. Unit 1 or mazé everyday English. Iyór mazé ki leikké? Everyday English. Fottí din na, fottí dinor ar English buli. Fottí din din niki añára အသုံးပြု gorí hoi. E híndilla နေ့စဉ်ဘဝမှာ, နေ့စဉ်ဘဝ mazé fottí dinor zindigir mazé añára hoi de English or hotá tara híndilla hoiyó fariba nize. Tarfore hoó de read the history. Read mani foro, the history mani kahani ókkol foro. Híndilla hoó de. It is rainy and windy today. It is rainy. Hoó de, it is rainy mani zor wala, and baade windy today. Rainy mani zor wala, ar for baade hoó de windy mani ar boiyar wala. Zor de boiyar wala aziya. Buijjó né? Today mani aziya de tolla. Oh, no, I can't find my pencil 'cause. Oh, hoiyóre hoó de, no, I can't find, añí tuwait no fai. My pencil 'cause, yáni añár bekot mazé, añár asé bek no hoiyón duna. Añár toillat mazé hoile, añár bekot hoile hoó, añár let kolom añí tuwai no fai. Acá gorí onora buijjó. Yes, it is. Yes, it is all yan. Oh, no, my bag. Añár bekot mazé. Endilla hoiyé de né? Tuáñr no, mor bekot mazé. Endilla hoiyé de. Okay? Te añára sai. Bubu, did you see my pencil 'cause? Bubu, did you see? Tuñí deikkó né? My pencil 'cause, yáni añár let kolom hoile hoó, añár let kolom ore tuñí deikkó né? Endilla hoiyóre sual goijjé. Bubuye zuab de, no, I didn't, did not hoile hoó na, I didn't, añí no dekí hoiyé de. Let's go, we are already late for class. We mane añárattún bole, let's go hoó de añára zaigói hoiyé de no. We are already late. Añárattún already ki ói giyói, deri ói giyói, for class, hoçé class ot mazé, endilla hoiyé de no. Hurry up, toratori zaigói endilla hoilé. Acá gorí añí onora buzí farim. May I come in? May I come in, teacher? Añí ai faijjum né, maicá añí ai faijjum né, endilla hoó de. Maicá añí goli faijjum né, e hoó de. Okay, next. Come in, you're late. Come in, you're late. Mane onottún ai, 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 onottún deri óiye, endilla hoó de. Ai, tuáñttú deri óiye. Ai, tuáñttú deri óiye, endilla hoó de. Buijjó né? Tóile añára sai. Take out your English textbook. Yáni take out. Ebare take out mani nela, your English textbook. Onor English or textbook ore nela, endilla hoó de. And baade turn to page number, page 6. 6 nombor fistát mazé one kúlon. No buzó? 6 lombor fatat mazé one kúlo, en hoódde, buijjó né? May I borrow a pencil, please? May I borrow mani aññí udár loi faijjum né, a pencil, uggúa let kolomoré, please, meherbani gorí aññí onottún uggúa let kolom udár faijjum né, endilla hoódde. Udár loi faijjum né, endilla hoódde mani. Sure, here you are. Sure, faribá. Here you are. Óti entú loiya, endilla hoódde, buijjó né? Hísabe ki hoiye? Thanks, cúkuriya. Abar to hoódde, okay, let's have a lunch break. Yani let's have mani, aicca, aicca, añárattún asé ela, dui zon hána hábar ekka gorí ki diyó, yani break diyó, cómoi diyó, yani háli cómoi diyó, añára ektu bát háibolla cómoi diyó, ibá hoódde break buli hoóre estemal goijjé, zane ze. Tóile, bedi anto bozone breakfast hoóre loi zaibo, no loibo breakfast hoóre, breakfast hoóre no loibo. Aicca, hoódde, let's go to the, bedi, canteen, hoódde, C A N, can, T E E N, ten, canteen, canteen, canteen. Mane, ibar mana óilde, ziyán ekkán bát háde zaga asé, rum asé, yíanoré hoóde, iskul fuain ókkole háde, endilla hotel or dóilla mikká zaga yíanoré hoóde, buijjó né? Good idea, bála idea. Look, hoóde so, it is sunny now. Let's play football after lunch. Hoóde, look at, hoóde so ya. Mane, it is sunny. Sunny mane ki óla? Roitola hoit faribá né? Faribá. And baade no faribá? Faribá. Now, ehón let's play, hoóde añára kélai football ore after lunch, yani dui zon hána baade asé añára football ore kélai. Acá gorí buzí faijjó. Tóile yián ore sai unit 1 or mazé hoódde everyday English hoódde fottí dinna English, ne zi bawa English táka en hoit faribá. Okay, ibá mazé ere, ibá mazé, iyán mazé, ibá háli diye, ekku diba bóra diye, te añára age bóra basai, mane, hey, what is this in the grass? Yani, what is this? Ere ki? In the grass? Yani, meçi bútore yatoba kére bútore ki? Endilla hoódde. Buijjó né? Te endilla hoiye. Hé, ere ki goródde? Endilla hoiye de. Hé, ere ki goródde? Kére bútore hoódde hoiye de, buijjó né? Toi juab dedde, ite, it is, ite juab dedde, it is my, it is hoódde ere, my pencil, cause hoódde añár let kolom, endilla hoit faribá. Cause mane hoódde cause ore word yián ore asé, añí ore ar kedal yián tún hoót no, tuñí buzó de torika lai, ude pencil hoiye de ne. Tarfore hoódde great, you are very lucky, you are very lucky, onottún beci tokbir bála, yáto kual bála, endilla hoiye de ne ze. Abar to hoódde nice, ki diye? Nice. Bála. Nice mane ki? Bála. Short bou. Yani bou buziba né ki asé ibá? Bari, mane bála ar bari ar bou endilla hoiye de ne ze. Nice mane cúndor, bála. Short mane bari, bou mane bou. Okay? Añára yián tún ki gorí sai. In groups of three, adds out the histories from 5A. In groups, in group mane group banon, mane group ire hoódde, mane group hoile WhatsApp ot group asé, endilla dol. Ek hotá mazé Rohingya hoile dol hoó foribo. Of, hamoto naijjolor dol noó ene, maincór dol endilla gona hoó ibá. Of three, tinnúa bole ki goijjé bole, etara bole, tinnúa bole part goijjé hoile hoó, tinnúa bole group goijjé of the history hoódde ek kahani gan mazé, from 5A mazé, tinnúa kahanire goijjé. Tarfore añára fori aró, in groups, hoódde group, group inor bútore of three hoódde tinnúa, tinnúa hoódde writes leikké what Kuling, Mo and Bubu, what to do after school begins with let's. Hoódde tinnúa group inor mazé nam diyé de héçe bútore tinnúa maincór nam diyé, Kuling hoódde uggúa nam diyé, Mawe hoór uggúa nam diyé, ar uggúa Bubu hoór nam diyé. Ítara ki goré de, iskul furai, mane iskul furai baade ar iskulor cúruttún, mane iskulot zaibar cúruttún ítara ki goré de. Ei hísabe, let us, with let's, hoódde inore hoódde ki goré, cúru goré. Ei hísabe iyontún inore de asé, goalle inore onora, outtu saiyé de inore borai diba. Yián hono ettor ekkán ham no, cómoi no felai de yiánor mazé, buijjó né? Toi ehón añára next zibá niki asé, next mazé añára sai, mane next eggúa mazé dóro de leikké dóro de hondilla, in groups of three and suggestions, mane ibá suggestion, tion mane T I O N hísabe, mane suggest, suggest, I suggest him to go to the hospital. Añí suggest goijjí ítara zaibolla hoçé hospital mazé endilla gona hoó, ei ibá hoó de, what do you want to do with your friends after school? Mane tuáñttú ki goittó mone hoó, tuáñttú ki goró, tuáñr iskulor fuañijja loiyóre, yani, iskul furaile. Endilla ami ki, buijjó né? Yiánottún aró hotá fottí uggwá word ore onorattún clear gorí buzó né no buzó, añí foráir zaní né no zanir, yiánor way torika, yáni rastagán añáre dahái don beca beci zoruri añálla buli. Ok, añára lamar cúrut mazé aiyí. Unit 2 mazé hoódde times and ibáre season buli hoiyé asé fore. Time edde ar mousum, hondilla mousum. Bormar mazé añárar Rohingyare, añárar Bormar de tolla, añárar Arkanor de tolla, añárattún season hoiyóre hotá hoó foribo. Mane, yáni three seasons. Mane, Amerikar mazé 100 season ógoi, Malaysiar mazé 36 season ógoi, masalan, añáttu híin loiyóre, ki nai, añí ze zagat así, hé zagat kitab zendilla dóre, híin loiyóre añárattún hóbor. Bormar mazé udu buli hoó. Tinnúa udu asé. Uggwá óilde nue udu, mu udu, sa udu, tinnúa udu asé. Hóran, cítkal, barica. Ei tinnúa mousumor mazé, mousumore hoóde seasons. Añárattú hoóde unit 2 mazé times and seasons, lessons 1, times 1 er mazé hoóde listens and repeats. Listen hoóde fúno, and repeats hoóde aró dase frankly goró, wapes hoó. What is time it is? What is time it is? Mane, hotá baijjé eriya. Hotá baijjé endilla hono manúice, what time is it? Beci endilla istemmal gorí. What time is it? Endilla. Toi, what time is it? Ek dilla sual. Hotá baijjé endilla. Toi, ere juab de diya. Ere ódin jinis ore onorattún zana foribo. Añí age inore cangori. Ek quarter. Ek quarter ot mazé, 1 gontat mazé, 1 gontare ki hoó? Hour. Hour. Tóile adá gontare ki hoó? Half past. Mane half past. Mane yar fore 15 minitore ki hoó? Ek quarter. Duwa quarter mili adá gonta bone. Two quarter óiye dóitte gele, yáni duwa quarter mili dóitte gele half óibo, tin quarter óile tin quarter, yáni tinnúa quarter óiye dóitte gele tin quarter e ho minit óiye gele, 45 minit. Ok? Sair quarter óiye dóitte gele uggwá gonta óibo. Ei hísabe ek quarter mazé ho minit? 15 minit. Half past mazé gela adá gonta, hour mazé gela 1 gonta. Acá gorí onora buzí faijjó. Te hoóde sar de, it is a quarter past 1. Yáni it is a quarter mani uggwá quarter hotá hoódde no. 15 minit óiyore, masalan, aró uggwá no, 15 minit óiye to 16 minit óiye hoódde lage. Ki hoódde? 16 minit óiye. One ere keñça taliye, gorir keñça taliye buziban, 15 minit no buzó gele. Ehón 16 minit ógiyoi. Ei hísabe 16 minit kiyólla no hoó? Hotá suwala. Te 16 minit kiyólla hoó, it is a quarter past, ne, past 1. Mane, ho minit óiye hoite gele 16 minit, 15 minit óiye ar 1 minit beci óigiyoi hoódde. Hoódde ne? Yar fore hoódde, it is half past 1. It is half past 1. Yáni, ere hodún jinis asé de ki hoite gele, it is half past 1 mana, one buziba de, adá gonta óiyore 1 minit beci óiye, yáni 31 minit óiye, endilla hoiyore añára buzi. It is a quarter to 2. It is a quarter to 2. It is a quarter. Hoóde ere hoóde ya 2 minit beci óigiyoi ya. Ho minit beci óigiyoi, ere añárattú hodún jinis asé. Uggwá to loi estemal goribo, uggwá past loi estemal goribo. To hoi diba den side de naki ban side, endilla hodún jinis asé. Añí tuáñralla goni loi uggwá de asé video loi ki hoiyum, házir hoiyum, iba de asé añára ki hoiyum. Ibare tuáñra saiyó. Mane, añí gorir video, maybe hoito añí gorir video tuli, hoito gorir time loi, time table loi video, kiya inore cúndor gori buzaibo de añáre, buijjó né? Toi, iyóttun ek quarter óiye, mane, 15 minit óiyore, aró 2 minit óiye hísabe 17 minit óiye, buijjó né? Tarfore onora hoódde, listen, hoódde fúno, and draw, ar añko, tulo, hoódde. The times and on the clock. Hoódde time ore tulo. Hotá baijjé hoódde iyanore gorir mazé keñça do. Keñçare hand buli hoó English or mazé. Hand. Keñçare English ot ki hoó? Hand. Okay? Toi añárattún video lamba mikká ói zargoi. Toi iyan de onora foráiba de, añí onorare uggwá dahái mani unle fottí uggwá buza foribo. Ar noile añí forai no zani dó foribo. Uggwá dahár mani, híndilla ar zeduggún, mesal, tañí sar foksa ókkol. Híndilla ek dhoilla bohom mare fañssúa óile táke. Uggwá kitab ma fañssúa táke dóitte gele mastorottún duwá dahái fare, ar tinnúa itattú gora foribo. Mane, toi ebala híndilla. Kiyá ar noile mastorottú forai din añára no buzí dó foribo. Ar noile añí no fari diya no ya. Mastorottú forai faijje dóitte gele añáttu hámaká buzái foribo, mastorottún niki inza dún guriyo fara foribo. Tóile añártu ki mastor forai de nida añáre. Masalan, añí forai de nida onorare. Oke, sai, endilla, ibá ki sai félai. Listen and draw the times on the clocks, then write the times in the example. Hóde listen hóde fúno, and draw hóde ar añko. Ekí dóilla hotá hóde, baade hóde the times hóde time ore, on the clock hóde hoçé, goñrir mazé, goñrir uore no, goñrir mazé, mane, goñrir uore mane goñrir bútore hóde, mane. Then baade write lekó inore, the times, time inore lekí do, zeilla niki a quarter to, it is a quarter to 1, endilla hoile ki, it is a quarter to 3, endilla hoile ki, endilla gori lekó, ar hóde, buzó né? For, it is in example, mesal di diyo, ar hóde, buzó né? Tóile añí onorare eggúa eddurot mazé, iyóntun eddurot mazé buzai di, tarfor iyóntun añára ar ki sói? Iyánore ki diye, it is 3:45. It is a quarter to 4. Mane hoór de, it is, hóde eriya, 3 baze 45 minit óiya. Endilla hoói de, ibáre buzar de amotto. It is a quarter to 4. It is a quarter to 4. Mane ere a quarter mane 15 minit óiye re, mane 4 baze 15 minit óiye no hoit fariba. A quarter mane uggúa quarter mane 15 minit, mane to 4 mane 4, yani 19 minit óiye. Oke? Añára next zibá niki asé, bera sai endilla. 2B mazé hoódde, say three activities that you usually do as in the example. Hoódde say, hoó, hoón, hoón ekká dada. Three hoódde tinnúa. Tinnúa ne activities mane ham horos ókkol. Masalan, ofisot zo tui hoódde ofisor activities ókkol goró. Eskulot zo hoódde eskulor mazé fonná tonna foró, iín hoódde activities. Mane, tui mas maite ze hono zaga zo tui ziín ham goró, iín activities buli hoile hoit fariba. That's you usually do. Ziín niki one hámica goró, en hoódde. Tarfore hoódde, as in example, hoódde mesal hísabe dehó, en hoódde. Ei hísabe, iyán mazé diyé de, I mane añí, añí hámica gúmottún uçí. I usually get up, I usually get up. Añí hámica gúmottún uçí. I usually, añí hámica gúmottún, I usually get up at a quarter past. Yani 15 minit, yani 5:30 baze uçí. E hoiyóre dito zan, onorattún háre de endilla gorí. It is, I usually leave for school. Añí hámica eskulot mazé, eskulot zaibálla neli zaigói at half past. Mane 8:30 baze, 6:30 baze, 9:30 baze endilla hoito fari, buzó né? I usually have lunch at a quarter to 3, masalan. Añí hámica, mane, bát hái, duijjar bát hái, mane, 1 baze 15 minit, masalan. 1 baze 15 minit, eto 16 minit hái, endilla hoito fari, buzó né? I usually go home, mane, I usually, añí hámica górot mazé zaigói at a quarter past, estemal gorí fariban. Tarfore I usually go to bed at half past, yani 10:30 baze añí hámica gúmot zaigói, endilla, nerar bela, nerar bisánar mazé zaigói. Añí onorare especially ek hotá hoitó sair, iín video onora buzón muckil óibo, cúrur video no soódde óite gele. Cúrur class un saá foribó. Kiyólla cúrur class no táile buzíte onottún becók muckil óibo de yián onora zani rakón. Añí onore zanai dilam. Tóile añára e durot mazé class ore rakí di, iyóntun arekká jinis ore diye sai iyóntun. I usually leave for schools at 7:30. Yani añí hámica, mane, leave, zaigói, neli zaigói hoór de, for school, eskulot zaigói, eskulot zaibálla neli hoór de. At half past, hoóde at half past 7, 7:30 baze añí fottí din eskulot zaibálla neli zaigói, e hoór de. No buzó? Añí acá ummid gorír onora beggúne buijjó buli. No buzó de óite gele añáre becók hoiba, añí onorattún hás gorí honó ekkán jinis no buzó de, zodi añí zodi feedback fai de óite gele, mumkin dusra uggwá videot mazé cúndor gorí onorar muntún video loi fec óibolla asé mone hoibo. Toi onora beggúne etukkún jinis sai diya Allah buli. Thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe my channel and hit the bell icons. I will back next class, same time, same place, watching me.